RSO statement or mazé Rohingyalla hondilla hotá ókkol estemal goijjé dé yián nan báiyain ókkol beggúnottú hámaka soón sa. 19 tarík statement bair goijjé, aijja 21 tarík, añí baade ká saá foredde óile yián báiyain ókkol cúndor gorí añí yar age no fori, aijja añí fori baade yián taajub ói giyói de gom gorí. Eçé bútore ziín leikké íin be hoó zaibo de, uggúa de word baráiyore no hoiyúm, onorá ekká cúndor gorí yián gán soó. Foila cúrur mazé introductory zibá para asé, íbar mazé lekédde, añára RSO r torfóttun, añára yián duniyaré clear goríbolla saidde, añára RIM, Rohingya Islami Mahaz, ARA, Arakan Rohingya Army, itaráre kiyólla bóli añáráttu attack gorá foijjé hoilé, RIM ar ARA, ARSA Army zibá niki asé, itarár lói ettefak óiye de yiánolla, unity óiye de yiánolla. RSO r side ottún añára beci moto itaráre kucíc goijjílam bondó goríbolla bólire. Kintu itara añára hoiyé de yián no fune. Boóut parar mazé hoó za de, Mastor Nobi Husene boóut moto hoiyé de, RSO ye Mastor Nobi Husenottú boóut moto financial support ókkol loiyé, yáni thiañr modot ókkol loiyé. Kintu yián hámaka bemmisá, ar yián hámaka clear de, Mastor Nobi Husenor torfóttu RSO ye ek thiañ dó thiañ no lo. Even uggúa single foicá dó. Thiañ loiyé de no lo hoódde mamala yiánor mazé. RSO ye hoitó sádde añára boóut moto Mastor Nobi Husenor modot goijjí. Fúañti fúañti Rohingya Islami Mahazor yó, RIM ore yó. Ar añára yián clear goittó saidde Rohingya koumore, zatire. E zibá niki Arakan Army Mog bagi hoó, itará loiyóre, RSO loiyóre beca beci mozbuti alliance asé, yáni báigiri asé en hoddúa. Jiníc yián hámica endilla mozbutir sáte táibo, RSO loiyóre, Mog bagi AA loiyóre báigiri ziyán asé yián uá. Yálla hoitó gele Mog bagi AA zibá niki asé, ítara hoóde Arkanor mazé ehón hókumot gorér. Ar zodi Rohingya Arkanor mazé firi zaito mone saádde óile Rohingyar kemfottú Bangladecóttun Rohingyar zobinot firi za foredde óile hoóde añárattún AA hókumot gorédde Mog bagi AA ítarar andare óiyore za foribó. Ítarar hókumot añárattú mana foribó. Ó báiyain ókkol, yián duniyar mazé historyt honó uggúa Rohingyar organization e hoiyé de hotá nái yián. Hondilla gorí strongly hoór deikkó na, añára AA loiyóre, RSO, Rohingya Solidarity Organization loiyóre hondilla bhai brother boundary asé hoódde yián. Ar AA uggúare ekkuare government banai diyé. RSO ye yián ekkuare ítarare ki gorí diyé, government banai diyé, uggúa sorkar banai diyé. Ítara uggúa bagir party ói baade, uggúa terrorist group ói baade ítarare ekkuare government banai diyé RSO ye. Ar conclusion parar mazé hoódde añára mocora yián Bangladecór government ore di, honnán Mog bagir fúañti andar ói baade Rohingyattu Arkanot za foribó hoódde mocora yiánor hotá hoódde. Kintu Bangladecór government e ehóno kissú ekkán no hoó, ítara ki hoibó hoódde yiánor entezaror mazé añára así Bangladecór government e. Ar Bangladecór government ki ítara dhílla óiye niki honóttor mazé Rohingyalla? Endilla ekkán fáisala honóttor mazé goríbo, uggúa bagir group or andar óiyore zaibo hoódde yián. Ebbe last ottu finally ziyán hotá hoór yián óilde, añára clearly dóri táikki de Mog bagi AA loiyóre, RSO loiyóre, ziyán niki óre bhai brother asé, bhai brother relation asé, eganagoti asé. Yián honóttor mazé no báibo, yián hámica thiki tákibo. Ó báiyain ókkol, Rohingyar history r mazé endilla honóttor mazé añára statement no dekí, uggúa Rohingyar organization e uggúa bagi group olla bóli reng gorí óre nizor báiyain ókkolore kiyá muk firai di guli mari, ostoro mari, átiyar ókkol nizor báiyaindóre kiyá muk firai diyóre, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mari nizor báiyaindóre aijja hótom gorér hoódde yián. Rohingyar history r mazé yián ekkán first time or moto dekílam de endilla ekkán statement. Ere ze hotágin hoó giyé, entu ekkán oddo hotá barái hoó no za, yáni homai hoó no za, ziyán niki statement asé yián be hoó giyé de. Main hotá óilde yián óilde focus AA re, Mog bagi AA re, RSO ye government banai diyé. Arkanor mazé ítara hókumot gorér en hoór. Kiccú no hákikotor mazé. Mog bagi AA re aziya yó Cottor mazé, Ponajjueng or mazé, beci doromor mazé, beca beci Mog bagir fuain mori giyói, ítara mosjid yián bes duniyar modde zahér no gorówa. RSO ye ettór uggúa Rohingya Solidarity Organization, ítara 40 bosór dóri óre hondilla gorí Rohingyare bekuf banai óre aiccé hoódde jinis yián, yiánottún tuáñra sáf gorí buzí faro Rohingya ókkolottún. Hondilla bekuf banai Rohingyare aijja 40 bosór fán. 1987 or mazé boinné de RSO, aijja 2026 or mazé aibá de hotá yián duniyar moddún hoórong hoilé. Aró hotá yiánore ek ekzon maincé hoiyé de no bóle, Central Executive Committee zibá niki asé, CEC, ítara be duniyar moddún hotá yiánore hoiyé hoddúa. Rohingya Solidarity Organization, RSO ttún. Assalamu alaikum warahmatullah. Buzíbolla kucíc goríban, onora negatively no loiban.